Bonsoir à tous. Inn 7 er aswar. Dan laktialite, komemorasion 188em laniverser arive bann travayer angaze dan Moris azordi dan Aapravasi Ghat. Bizin rekonet sakrifis bann anset ek mintenir linite dan pei, se mesaz Premie Minis. Omaz osi a bann dimoun ki finn desede. Azordi se fet de mor, nou pou koz lor listwar ek bann tradision dan enn ti moman. Kreasion marse inik dan Lafrik lor transpor afrikin pe progrese, 360 milion roupi an ze pou sa devlopman kontinantal la. Bann detay dan sa zournal la. Ek deor, Kore di Sid pe montre so lafors militer. Linn avoy trwa misil dan so lamer swit a bann misil ki Pyongyang ti tire. Pou mark 188em laniverser arive bann travayer angaze dan Moris, ti ena enn seremoni depo zerb lor bann peron Aapravasi Ghat World Heritage Site azordi dan Port Louis. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann lezot personalite inn onor memwar bann anset. Kont randi. Enn moman solanel dan seremoni depo de zerb a l'Aapravasi Ghat World Heritage Site dan Trou Fanfaron, Port Louis, an se 2 novam. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn rekeyir an se lie otman sinbolik. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ti le prosin ki'nn al rekeyir li lor sa bann lamars ki tre sinbolik de sa landrwa la. Otour answit, Vis Premie Minis Dr Anwar Husnoo. Apre li, sete Minis Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck. Depo de zerb par lider lopozision Xavier Duval. Lanbasader de Linion Eropeenn Vincent Degert, linn egalman rekeyir li an se lie. Nandini Singla, O Komiser de Lind a Moris. Lord Mer Mahfouz Cader Sahib. Ek anfin, prezidan l'Aapravasi Ghat Trust Fund, Rishiraj Kanhai. Enn zes ki repete sak lane pou rann omaz a bann travayer angaze ki'nn vinn Moris. Sete an 1834. Li inportan ki dimoun konn vre zistwar ki'nn mark larive de bann travayer angaze depi Lenn dan Moris ek osi rekonet bann lazot sakrifis ek soufrans ki zot inn viv pou ki ena devlopman dan Moris. Se mesaz Premie Minis azordi pou komemor sa zourne la. Pravind Kumar Jugnauth ti pe koze dan Aapravasi Ghat World Heritage Site dan Port Louis, kot sak lane ena enn seremoni laba. Premie Minis inn osi dir ki malgre nou bann diferans, nou bizin fier pou sa parkour ki finn akonpli la ek bizin mintenir laflam linite dan pei. Kont randi. Se avek bann sante ek danse an Bhojpuri ki Premie Minis finn akeyir azordi gramatin dan Aapravasi Ghat World Heritage Site dan Port Louis pou komemor 188em laniverser larive bann travayer angaze dan Moris. Dan so mesaz a lasistans, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn insiste lor linportans pou konn vre zistwar konsernan zot larive dan lil alepok. Depuis 1978, à l'initiative de Bikramsingh Ramlalla, ena enn hawan ki organize isi a Aapravasi Ghat, à la mémoire de bann imigran, et avec beaucoup patience et au prix de bann gran sakrifis, enn gran nomb de sa bann pionie la finn investi zot dan ledikasion de zot zanfan. E mo ti a kontan dir a sertin ki mo pa kone si pa zot fer li par intansion. Mo ti a kontan prefer panse ki zot fer li par ignorans, ki pa konn listwar, kan vinn dir ki bann travayer angaze ti'nn gagn later kado. Ena lezot ki dir, be sa bann travayer angaze la inn vini, inn kokin later lezot. Apre, mo pa bizin dir, fransman, ena sertin ki vinn koz bann insanite, ki vinn insilte kareman bann desandan de Girmityas. Be, ou kone, nou enn popilasion ki edike. Se poukwa mo dir, nou bizin konn listwar nou pei. Konn vre listwar nou pei. Pa bann seki vinn rakont zistwar. E se pou sa ki mo touzour fer lapel a tou nou bann zenn, pou ki nou kone be ki nou pei ti ete avan, ki nou bann anset, dan ki kondision zot inn vini, ki zot inn pase, pou ki nou, nou la azordi. Nou bizin fier de parkour ki finn akonpli, selon Premie Minis, ki finn soulign osi lenorm kontribision bann travayer angaze dan devlopman lekonomi Moris. E li azoute ki laflam linite, li bizin mintenir. Nou kapav ena diferan pwin de vi, diferan lopinion, me nou bizin fier de parkour ki nou finn fer. Me zame nou bizin bliye lepase. Se pou sa rezon la ki isi, nou ena le Aapravasi Ghat, nou pou ena le Musée Intercontinental de l'Esclavage, e mo trouv sa plas ki nou finn swazir zis akote la, li vreman extraordiner. Se listwar komin de travayer angaze e de bann esklav, enn akote lot, ki la. Nou bann anset, mo sir, depi kot zot ete, zot pou kontan kan zot trouv nou, ki manier nou finn evolie, e ki manier sirtou nou ena linite dan nou pei. E se poukwa mo touzour dir, nou bizin touzour nouri sa laflam de linite la. Nou bizin gard sa flanbo la, kontigne les li alime. Parski li malere ki nou pou ena touzour, kouma nou pe trouve, ena sertin dimoun ki zot, zot pou rod pran sa dife la e zot pou rod met li dan diferan kwin de nou pei pou ki li bril nou pei. Mo kapav asir zot ki mwa ek mo gouvernman, e biensir mo kone ki lapopilasion, dan so grann mazorite, ansam avek nou, pou kontigne mars bann lezot mars ankor, pou ki nou fer nou pei ariv a ankor bann some ki petet mem ena sertin dimoun pa ti pou kapav imazine. Seremoni ti marke par remiz enn pintir a Premie Minis par bann reprezantan de bann pli vie fami ki res dan Barlow. Thank you, Mrs. Chiranj. Lansman pou lokazion de Aapravasi Ghat Trust Fund Magazine. After disembarkation from the ship Sebastopol, Komemorasion 2 Novam, li soulign enn pan inportan de listwar nou pei atraver langazism ki finn kontribie a enn etap krisial dan devlopman nou lil. Aapravasi Ghat, sit de patrimwann mondial l'UNESCO, li ti lie debarkman bann travayer angaze. Touzour dan Aapravasi Ghat, azordi ti ena bann lezot digniter, personalite ek minis ki'nn partisip dan sa seremoni depo zerb la. Zot finn rann enn omaz a bann anset. Kont randi. Zot inn vinn onor memwar bann zanset ki'nn vinn batir lil Moris a l'Aapravasi Ghat World Heritage Site. Kouma sak lane, sa 2 Novam la, li mark larive bann premie travayer angaze ki'nn foul lesol morisien dan lespwar enn lavenir meyer. Se avek boukou lemosion ki bann Morisien inn livre nou zot bann temwagnaz. Sa komemorasion la, li fer bann zenerasion avenir pran konsians ki koman bann la finn pas bann moman bien, bien difisil e zot inn fer Moris vinn seki li ete. Zot inn vini, zot inn koumans fer bann devlopman dan nou pei. E nou pe trouve, kan nou koumans fer devlopman, tou dimoun kapav viv libreman aster. Nou pa pou kapav oubliye nou listwar, nou Moris, tou bann sakrifis ki zot inn fer, se enn lexanp pou nou e li donn nou kouraz osi ki nou bizin viv koumsa. Mo pe swiv bann gran dimoun, mo remersie nou bann gran dimoun ki vreman zordi, kan nou la, nou feel sa moman la, ki koman zot inn vini, sa vreman ti bien emosion sa ler la. Enn seremoni pou mark sa dat istorik la pou lepei, me osi pou montre a bann pli zenn sakrifis bann zanset. Dan so diskour, prezidan l'Aapravasi Ghat Trust Fund inn souligne ki Moris inn konstrir par lafors ek zefor bann zanset e ki zot travay li perpetie zordi par le chef du gouvernement. At the Aapravasi Ghat Trust Fund, as per our mandate, we are carrying multi-dimensional research on the indenture system in Mauritius and in other parts of the world through the Indentured Labour Route Project. Premie Minis, हमर दिल से और हम एगो गांव के लइका है, हम तोरा से बोलत है, सब आदमी तोके खुशी रहेला। उ लोग के सबके लाप्रिया, ओकर प्रेयर, उ लोग के ब्लेसिंग तोहर संगे बा। Moris ena tou so plas dan le Pravasi Bharatiya Divas, kouma Haut Komiser de Lind a Moris, Nandini Singla inn dir. Li'nn souligne ki bann desandan bann travayer angaze, zordi inn vinn bann sef d'Eta ek de gouvernman. This is the place where it all began. This is the place where the foundational ties Se isi ki tou inn koumanse. Se isi ki bann lien fondamantal ant Moris ek Lenn inn forme. Bann travayer analfabet ki ti vinn depi Lenn pa ti konn ekrir ek lir. Ek zordi, zis apre kelke zenerasion, zot desandan inn vinn bann dirizan politik ki ena vizion inkrwayab, inogir mirak morisien, transforman enn lekonomi de monokiltir pov an enn far briyan demokrasi, lape, progre ek devlopman. Into a shining beacon of democracy, peace, progress and development. Minis Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck inn presize ki l'Indentured Village a Antoinette Pouliat a Barlow li an santie. Nou devwar ki nou asire ki zot leritaz, zot zefor, zot memwar et proteze e ki nou ansegn lazenes listwar de nou bann gran dimoun. Yer, le 1er novam 2022, le gouvernman ofisielman inn komemor atraver enn depo de zerb premie abitasion bann travayer angaze a Pouliat Antoinette, kot sa 36 travayer ki ti vini an 1834 ti al reste. E ziska zordi, ankor ena bann vestiz laba. Se pou sela lanbision di gouvernman azordi, se pou etidie laposibilite pou konstrir enn indentured village a Antoinette Pouliat. E mo kapav anons zot ki enn travay de resers inn fini koumanse ou finn bien avanse. Atraver enn sketch pwagnan, bann invite inn kapav trouv bann peripesi de 36 premie Girmitiyas ki'nn vinn Moris. Transforming the Mauritian landscape into a better place for the future generations. Dan kad sa komemorasion la, nou koz lor linportans bann kart OCI, Overseas Citizenship of India, li osi koni kom sitwayennte indienn andeor Lenn. Nou finn al dan biro O Komisaria Lenn pou gagn plis linformasion lor la. Kart OCI finn introdwir an 2005, se enn viza pou lavi ki propoze a bann sitwayin indien ki viv dan enn lot pei. Sa donn zot laposibilite al dan Lenn san limitasion. Avek sa dokiman la, zot osi gagn plizier lezot fasilite. Lenn finn pran sa mezir la pou akeyir bann manm so diaspora. They would be able to enter India from any country. Bann dimoun ki ena kart OCI pou kapav vizit Lenn indepandaman depi zot pei lorizinn san okenn viza. Zot pou ena preske mem drwa ki tou bann Indien. Zot pou kapav travay, fer biznes ek mem pratik lamedsinn. Zot pou gagn mem tretman ki bann Indien ek osi zot pou kapav admet dan bann kolez ek liniversite. Colleges and universities. Listwar Moris, li lie a langazism indien e so popilasion ena boukou desandan avek bann orizinn indien ki fer parti osi diaspora Lenn. Lintere pou kart OCI, li bien gran. Depi so lintrodiksion, anviron 4000 demann anrezistre sak lane. Kart OCI li akorde avek enn fre anviron 12 000 roupi. Bann prosedir pou fer demann bann dokiman, li gratwi dan Linstiti Mahatma Gandhi. Azordi, se osi Fet de Mor, enn zour ki dedie a bann dimoun ki finn desede. Se lokazion pou onor bannla ek met fler lor zot tom. Nou finn al dan de simitier, Petit Bel Air ek Rivière des Créoles. Sa merkredi gramatin la, dan simitier Petit Bel Air, ti ena rekeyman ek lapriyer. Tradision Fet de Mor finn respekte. Sak 2 novam, se enn tradision vinn lave, netwaye, anbelir ek flerir bann tom pou komemor disparision bann pros. Ti ser mo dernie ser sa. Wi. Ki pou fer, bizin vinn rann omaz. Tou le fet, tou letan mo vini. Parski pena personn, to mama, papa, tou inn desede. Tank mo la, mo pou vini. Mo vinn rann omaz, mo vinn get li tank mo la. An sa zour la, bann fler kouma krizantem, roz, antiriom, ofer an sign domaz. Pavitri, li, finn al rod bann lorie roz, bann fler prefere so papa. Toule lane nou vini. Nou kontan vinn met enn ti fler pou zot. Get la mo papa, li kontan fler lorie. Mo al rod sa fler la pou li. Enn fler, enn lapriyer, enn panse, se ainsi ki sa zourne, an omaz bann manm lafami, pros oubien konesans ki finn mor, finn pase sa merkredi la. Lemision Focus azordi aswar pou lor bann nouvo lalwa dan Dangerous Drugs Amendment Bill, enn proze de lwa ki'nn introdwir dan parlman zedi dernie. Avek bann nouvo lalwa, bann konsomater ladrog pou kanalize ver bann sant reabilitasion e pou osi koumans servi kanabis medisinal dan bann lopital. Enn emision prezante par nou koleg Thierry Ramasawmy. Parmi bann invite lor plato, ena minis Lasante, Dokter Jagutpal. Nou get enn extre. Le konba san relas di Premie Minis lor le trafikan de ladrog, nou finn trouv li, hein, nou finn trouve kouma le Premie Minis limem, li ena enn langazman personel lor trafikan de ladrog. E zordi, se so benediksion ki nou pe ariv amann le Dangerous Drug Act. Enn gro lalwa ki ena de santenn de paz, e nou spesifikman, nou pou introdwir le kanabis medisinal, nou pe introdwir le DUAP, nou pe donn lapolis plis de kapasite pou fer zot travay mie sir le terin, e osi le FSL, le Forensic Lab, li osi li permet li adapte avek sa klima ki nou ena devan nou, kouma pou fer fas avek ladrog. Mwa, mo bien konfian, enn lalwa ki pou, kan ou get li dan so detay, kouma li amenn sa soutien, kouma li amenn sa, ou kone, nou etann nou lame pou bann konsomater de ladrog, pou ki pa dan, mo redir li, ki pa bann trafikan, le trafikan, li, li res pou pey tou seki kapav. Anfet, lalwa pou kriminaliz bann trafikan, li vinn plis, avek bann amann ki boukou pli sever, me de lot kote, pou bann izaze de ladrog, pou bann konsomater ki anvi sorti dan zot soufrans, sa osi lalwa la finn prekonize. Alor, se vreman kelke soz ki dan la bonn direksion pou le pei e sirtou avek linplimantasion de le Drug Commission sur la drogue. Mo ti pe dir o koumansman dan sa zournal la, mizanplas d'enn marse inik dan Lafrik lor transpor afrikin pe progrese lor nou kontinan. Ena sink kominote ekonomik rezional dirize par COMESA ki pe zer 8 milion ero depi Linion Eropeenn pou devlopman aerien dan nou rezion. Lobzektif, se sirtou ogmant efikasite bann laeropor, fasilit trafik aerien ek mouvman bann pasaze. Bann parti konserne ti dan Sesel semenn dernie pou pas an revi sa inisiativ la. Ou pou gagn plis detay dan enn ti moman dan zournal an franse lor MBCN. Deor, Kore di Sid pe montre so lafors militer. Li'nn avoy trwa misil dan so lamer apre ki Kore di Nor ti avoy 23 misil inpe pli boner. Sa bann misil la inn al pre avek lalign limit ant sa de pei la. Larme sid-koreenn pe dir ki sa exersis la, li demontre ki Seoul kapav reponn severman a ninport ki provokasion. Nou get meteo, previzion pou prosenn 24 er. Pou fer bo tan azordi aswar, me pou ena inpe lapli izole lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre Celsius lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre Celsius lor lakot. Demin, pou fer esansielman bo tan, sof inpe niaz tanporer dan lwes dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 27 degre Celsius lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre Celsius lor litoral. Pou ena divan depi lest ant 10 ek 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag 2 met. Soley pou leve demin 5 er 27 ek li pou al dormi 18 er 20. Linformasion fini isi. Bonne soirée à tous.